Mamulkowy fajer. Jak wszystkie miarkujecie, jeśli we moje jedne święto, o którym nie idzie przepomnieć, jest ci to ten dzień matki, mamulki, mamuśki, mamecki i jak tam by jeszcze w to tego ci nie mianował. We ten dzień trzeba chociaż rozhaltnąć, wybremzować, lajsnąć łonem jakie blumy, tytka konfektów i podeptać. Tam, kaj na nos naisto nie poradzą się doczkać. Kaj zawdy jest plac przy stole, kaj zawdy nam pszają, oby my byli no i sokrze ochętole. Wiecie, w tosich mądry powiedział był, co nasza domowina, nasza Rheinchaupa, nasz dom, to naisto nie są ino ściany, gipsdeki i dyryny. To są naisto posmorszczane jak roziny, albo pieczki usiotane ręce naszej mamulki. Tam trzeba kusik na te posmorszczane od roboty ręce dać i jeszcze pięknie, szykownie podziękować za ta utropa, za te storanie bez sołki żywot. I nie gadajcie mi, że przy tym całkiem tyraniu za złociokoma mogę być knap ze czasem i że można zaboczyć łoty, kiero nos na ten świat wykludziła i na ludzi wyrychtowała. Był taki jeden niemiecki filozof, Erich Fromm, który już dawno temu nas odpisał. Matka jest ciepłym, jest pokarmem. Matka jest pełnym błogości stanem zadowolenia i bezpieczeństwa. Nic nie musisz robić, aby być kochanym. Miłość matki nie jest obwarowana żadnym warunkiem. Nie trzeba jej zdobywać. Geschichte o święcie matki sięgają czasów starożytnych. Farowali je już we starożytnej Grecji, wiesinne święto matki natury, na łączo z którego składali Era a Huldigung, Rei, babeczce Kronosa, w którą była mamulką wszechświata i wszystkich innych bogów. We srogiej zocy mieli też te święto we Rzymie i farowali święto boginki Cybele, kiero też dla nich była mamulką bogów. I już w ten czas farowali te święto we moju, między 15 a 18 maja, a już zaś we nowożytnych czasach, kole 1600 roku, w Englandzie napoczną się ceremonią fajerowania maminej niedzieliczki. Było to we czwartą niedziela Srogiego Postu, a u nas tak po prawdzie to dzień mamulki napoczli fajerować w 1923 roku we Krakowie. Ludzie, a nie zdową się, i że prawie miał Juliusz Słowacki, który Kejsik pisał tam tak. W ciemności stoi postać matczyna, niby idąca ku tęczowej bramie i odwrócona twarz patrzy przez ramię, a w oczach widać, że patrzy na syna. I skorzystista, sykowny kołocz, kafy w wezbunku i sztrykowany hymdzie. W to jeszcze z naszych modzioków to boczy. A kej się już będziecie fesztyglować albo rychtować sobie pójść ze blomami, ze woniącymi majgloklami, ze modrym albo białym flidrym, z jakimiś konfektoma, bombonieroma, tortoma, czym tam jeszcze. Wspomnijcie się takie szykowne sztrofki Teofila Lenartowicza, który wspominał ci na odstatek XIX wieku jedna mamulka. A tulu moja, powiedzcie przecie, coście widzieli na tamtym świecie. O, moje dziecko, byłam ja w raju, gdzie drzewa rosną, jak w naszym gaju, same jabłonie i wielkie grusze. Na nich matczyne umarłych dusze, za żywo dobry, za świętą cnotę nieprzemieniane w owoce złote. Na cienkich prądkach pod liśćmi wiszą, w ciepłym się słońcu pięknie kołyszą, ale i z drzewa zrywać nie trzeba, bo zaraz lecą w górę do nieba. Szterowski na ostatku jeszcze raz przypominam wam wszystkim, starym a młodym, nie przepomnijcie we wtorek o tym najważniejszym fajerze, o dniu mamulki, wysztygrować mi się, blumy w grace i w te pędy tyrać tam, kaj nawóz, moje wyrostomie, furt i jednym cięgiem nie poradzą się doczkać. Ojgień z Pnioków.